ön söz sevgili okuyucular. Yaşadıklarımızı asla unutamayız. Yıllar sonra da olsa anlatıp dururuz. Gün gelecek anlatamayacak temeli susacağız. Yazdıklarımdan mesajlar alabilirsiniz. Hayalinizi her zaman güçlü tutacağınıza inanıyor. En güzel duygularla siz değerli okuyucularımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Her yaştaki kişilerin okuyabileceği bu kitapta belki de kendinizi bulacaksınız duygu ve düşüncelerimi şeffaflık içinde sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Hayaliniz güçlü olsun. Arka kapak. Sazım seninle türkü. Söz müzik Şazi çelikler. Bülbül oldum figandayım. Sazım seninle seninle. Türkü oldum yanındayım. Sözüm seninle seninle. Benim bu hallarım yaman, sen oldun derdime derman. Yarimden gelirse ferman, özüm seninle seninle. Elden ele kapılırsın, usta elden yapılırsın. Baş üstünde öpülürsün, sızım seninle seninle. Maralıyım, ağlıyorum, dert üste dert bağlıyorum. Pınar oldum, çağlıyorum, gözüm seninle seninle. Hayalim güçlüydü. Bursa beyazlara bürünmüş annemle birlikte sıcacık evimizin penceresinden manzara izlerken sohbetimizi daha da koyulaştırdık. Annem yıllar önce yine böyle fırtınalı bir gündü. Şubat ayıydı galiba. Sabaha karşı seni dünyaya getirdim. Annemin konuştuklarına yabancı değildim ama doğum günümü anlatması ilgimi çekmişti. Aradan 53 yıl geçmesine rağmen kendimi küçücük bir çocuk olarak düşünmek beni çocukluk günlerimdeki yaşadıklarımla baş başa bıraktı. Belki benim çocukluğum ço çoğunuzunkine çoğunuzunki de benziyordu. Belki de hiç benzemiyordu. Ama anlatacaklarım gerçek yaşantımın dörtte birini oluşturacak. Yatağım babamı yemek isteyen bir aynı postuymuş. İki yıl babaannem amcamlarla birlikte aynı evde yaşamışız. Annemin anlattığı fakat benim hatırlamadığım ilginç olaylar yazmadan geçemeyeceğim. Serbest bir şiir halinde yazdım. Çocukluğum. Yatağın babamı yemek isteyen kocaman bir ayının postuymuş. Yoksullukta çocuk büyütmek meğer ne zormuş. Anam anlatırken gözleri doldu. İçime tarifsiz duygular koydu. Tipili bir kış gününde dünyaya gelmişim uzak bir mahallede. Lakabı komik olan komşun, komşunun karısıymış de Çok şükür bahara çıkmışım tek odalı yıkık dökük kulübemizde